Eestis on üldiselt tavaks, et kõik ehitused peavad lõppema kas siis jõuluks või jaanipäevaks. Tundub, et ühite ehitus on oma mäepealse 18 majaga praktiliselt graafikus. Maja ongi meil praeguseks hetkeks täiesti valmis ja nii nagu meil traditsiooniks on saanud, iga maja valmimise puhul me korraldame ka maja avamistseremoonia. Toimub ta siis juba homme, 15. juunil. Mis kell? Küsin kohe ära. 12. kella 3. Sellel korral nüüd me oleme toonud maja avamises üks toreda nüansi, et meil on sise kujundatud neli näidiskorterit. Ühetoalised, kahesed ja kolmesed. Ja need on siis valminud nelja erineva sisekujundaja käe all ja ongi kõik nad väga erinevad tüüpi. Ja tore asja on selle juures see, et kõik meie külastajad saavad välja valida oma lemmiku ning osaleda loosimises, kus siis loositakse välja siis raudakeskus 100-eurine kinkekaart. Sellele avamisüritusele on oodatud ilmselt need inimesed, kes plaanivad siia korterit ostma, aga kõik teised ka. Just, et oodatud on ka kõik need, kes on korteri postnud ja hea võimalus on tulla just nimelt avamisüritusele oma korterit välja valima, sest et meil on ka avamishinnad. Korterid on käesolev hetkel kõik vabad näidiskorterid, aga soovitan kiirustada oma otsusega, sest et sisustatud korterid lähevad väga hästi. Räägi natukene sellest majast rohkem kui suur, millised korterid üldse? Tegemist on siis ÜIT mäepealse elamarendus projektiga ja see aasta valmib meil siis juba 8. maja. Mäepealse tänavast on siis tegelikult saanud siin viimase 8-9 aastaga üks armas ja roheline elukeskkond. Ja lõpetuseks ole ja kordame veel kord üle, millal siis inimesi siia oodatakse? Ootame siis kõiki huvilisi siia maja avamist seremooniale homme 15. juunil algusega kell 12.